Битарты Вячеслав рахӕцыд Цӕгат Ирыстоны каскадерты центр саразыны хъӕппӕрисы фарс. Ахӕм хъӕппӕрис та йӕм бахаста зындгонд каскадер Уртаты Эльбрус. Хъуамӕ дзы фӕсивӕды цӕттӕ кӕной ӕппӕтдунеон кинонывты архайынмӕ. Актер ӕмӕ каскадеры ныхӕстӕм гӕсгӕ рагӕй хъуыды кӕны ирон бӕхылбадджыты традицитӕ сног кӕныныл. Сӕ рӕстӕджы сын бындур сӕвӕрдтой Хъантемыраты ӕмӕ Тугъанты мыггӕгтӕ. Ныртӕккӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕнтыстджынӕй кусынц дунеон циркты ӕмӕ кинонывты. Каскадеры хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм центры ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕд ахуыр кӕндзысты бӕхтимӕ трюктыл. Уымӕй уӕлдай ма центры республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн уыдзӕн баулӕфыны фадат. Уыимӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм фадӕтты. Уртаты Эльбрус куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕрбахондзӕн специалистты ӕмӕ ссардзӕн ӕндӕр хъӕугӕ гӕнӕнтӕ дӕр. Цӕттӕ у центры пълан дӕр. Битарты Вячеслав зӕрдӕ бавӕрдта, проект саразынӕн кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы разамынд радих кӕндзӕн центры арӕзтадӕн зӕххы хай ӕмӕ йӕ саив кӕндзӕн.